Ndiyanibulisa ke babukele egameni likaJesu waseNazaretha. Siyanamkela kwakhona apha kwa Reason to Live. Ayibo amen. Namhlanje ke ndihanjelwe ziguest eziyi-2 mntakabawo all the way from eMount Frere. Ayibo amen. Nje apha ke emvuselelweni bezokwenza nebriefing kodwa ndathi ngolusuku bahamba ngala ngeke bamke bengakhange bazosibulisa apha kwa Reason to Live. Ayibo amen. Botata bami senibulisa ke nani ngakhe nibulise nje ababukeli ndicela futhi into umuntu asosezazisa ngokunokwakhe. Mfundisi uCwasi masibonge kakhulu umfundisi wami ngokusimema apha kwa Reason to Live. Yes. Siyabulela kakhulu asithathi kancinci lonto. Usibamba sesiphuma apha eCape Town. Amen. Sithi uThixo makayisikelele inkqubo yakho. Amen. Apha kwa Reason to Live. Siyavuya nathi basilifumana lithuba loba sizongena apha. Amen. Othethayo ke baphulaphuli ngumfundisi uMgulugulu. Amen. Ngokuzalwa ngwaseMount Frere Eastern Cape. Ilali imbodleni ngokuzalwa kodwa ke uThixo wamnika nje indawo ukufihla inhloko kumhlaba wasebadibanisi. Sindisiwe ke ndiyamthanda uThixo. Ndiyakhonsa ke mfundisi wami. Amen. Kwibandla lase God's Presence elise First Gate. Yes. Yesu ke uyasinceda pha kakhulu. Siyabonga ukuthi uThixo sidibanisile ke okuba sidibane nawe mfundisi uCwasi nangale nkonzo yezenzo zikaMoya Ingcwele. Yes. Nkosikazi ukusikelele wena mfundisi wami. Amen. Amen. Amen tata. Asasizazisa ke nawe tata. Mandibulise kuwe mfundisi wami. Amen tata. Mfundisi uCwasi sibulelena ngelithuba. uThixo asivulele lona into banathi sizoba lapha kwesi studio. Yes. So asithathi kancinci lonto siyamulela uThixo kakhulu egameni lika Yesu. Amen. Amen. Yeah, so ngoku sisendleleni nathi ngosilungisela ukuhamba siyabonga. Yes. Into ba uThixo sinike elithuba sizodlula apha egameni lenkosi elinguYesu. Amen. Amen. Lo ke uthethayo nguApostle T Khakhaza ophuma kwibandla leNew Life House of Prayer. Yes. Phaya eMount Frere. Amen. Yeah, so siyabulisa kakhulu ke nakubaphulaphuli ngegama elihle igama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Oh hayi siyabulela botata wami. Ndiyafuna ke ningcamile. Ndiyafuna uba sikhawuleze nje se-pointini. Liniphethe kanjani kodwa iKapa ngelixesha benilapha eCape Town? Kanti nitsho nje ke sibaliselane nje ba bekunjani apha eCape Town sesibe sinayo nemvuselelo. Kanti besiniphethe kakubi apha eKapa. Mfundisi wami. Indlela ebesiphetheke ngayo kakuhle. Yes. Kubantu baseKapa. Yes. Kunento esifundileyo. Into yokubana abantu baseKapa banokubele. Okay. Yeah, abantu baseKapa bayakwazi ukumphatha umuntu kakuhle. Yes. Kawuba njengoba sihamba nje sihamba inhliziyo zisemva. Yeah, ngake indlela ebesiphethwe kakuhle ngayo eKapa. Yeah, so andinamazwi amaninzi kodwa indlela ebesiphethwe kakuhle ngayo ayithetheki. Yes. Yeah, kodwa sibulela noThixo oye wasinceda kakhulu kwimvuselelo ebesinayo phaya eCrossroad. Yes. Yeah, uThixo ebemninzi kakhulu, uThixo wanceda abantu ngendlela emangalisayo. Yes. So siyambonga kakhulu kuThixo ngalonto egameni lika Yesu. Amen. Amen. Hey mfundisi uCwasi uwaqolile umpostoli uKhakhaza. Ngeke ndixoke. Sonwabile nawe uyasibona ngosityebe kwenzuku nje awuphelanga veki sila abathandekayo. Nokulwamkelo lwenu niyabonakala ba uThixo uyaninceda niyabazi abantu eKapa. Yes. Nabefundisi balapha nje bangumzekelo omhle bayamhlonipha uThixo futhi they are so supportive emsebenzini kaThixo. Ababheki bangubani ofikile babheka uba umuntu lona ozile uze ngalento abayaziyo na enoThixo na phakathi. Siyabulela mfundisi ngempatho yabantu baseKapa ne-leaders ezikhokhele imibutho yabefundisi eCape Town. Supportile kula briefing ebesekuyo umkhonzi kaThixo kakhulu bonke nabefundisi oPastor Wayne besamkela phaya kakuhle kakhulu kula briefing besiyoyenza phaya siyo invite abantu ukuze babe khona kule nkonzo kaMoya Ingcwele esabe sinayo because yona njongo bisise apha eCape Town ibiyilo nkonzo uba sizowazi abafundisi baseCape Town ba sizoba nenkonzo yawuqala nge-15 zika May iyophela nge-17 zika May esabe sithetha ngomoya sifundisa ngoMoya Ingcwele ekubonakala uba emabandleni
kunayo into kulekha okuncinci akafakwa kakhulu umoya ingcwele. So sisebenzisene kahle nabafundi base Cape Town, Pastor Wayne nabanye abefundisi nje bebevela besonwabile futhi bebonakala ba lento esiyizele apha banolangazelelo. Sonwabile kakhulu umfundisi ngenqoko uThixo mayisikelele yonke nje i-community yase Cape Town. Osiyoza ukusikela mfundisi. Okay. Usathetha ngale ndaba ye-briefing tatam, ndiyahalela into bana ke singene kuyo le ndaba ukusicazele nje kahle kanye sichazele nje kahle kuba niva banthetha ngendaba yenkonzo yezenzo zabapostile. Kodwa ndiyahalela ukuthi omnye umuntu wathi zabapostile this time ezikamoya ingcwele. Yeah, kodwa ke ziyafana ngoba izenzo zabapostile zisuka kuye umoya oyingcwele. So ndiyahalela ke nike nisicacisele nje kafutshane ke ngalento ukuthiwa izenzo zikamoya oyingcwele ukuthi kahle kahle intoni ingenwa ngabantu abanjani futhi at the same time sandule ke ngoku singene kancinci ndifuna nje sose siyithi qhwinje le ipart and then after that ndiyafuna ke ngosike singene enzulu kule ndaba kamoya ingcwele nebandla kwezinto sowuthethe ngazo kodwa ke ndiyafuna nje ke siveze nje apha ekuqaleni ukuthi intoni lento yezenzo sikamoya ingcwele othetha ngayo nalenkonzo othetha ngayo kamoya ingcwele even though sizophinda sibuye ke ngoku phaa ekugqibeleni ngayo. Mfundisi uCwasi, le movement yezenzo zikamoya ingcwele iqale nje ekudibaneni kwethu singabefundisi kwezingxoxo zethu. Simane sidibana kwinkonzo nje simane sibonana sifonelana. Incane qaphela emntwini ngamnye nje mase sikhona kule movement ibimhlalele lento umuntu ngamnye. Akutsho ba ngoku sidityaniswe yiyo. Ngoba ndiqaphela ba nxa sidibana sincokola nomnye uyavakalela uba hey umoya ingcwele ukhona into eshota kancinci emabandleni ba makafakisiswe afundisiswe njengoba uYesu ethe usishiya naye umoya ingcwele. Ndingathi umoya ingcwele bekubalekile nyani ba masibe siyamfundisa because ndingathi uYesu ebezongeza ebantwini ukuze nyani aziwe ebantwini ngomoya ingcwele. So ndifuna ukuthi mfundisi uCwasi asidityaniswa kancakasana ile movement. Chazi intshisakalo ibikomnye nomnye. Sithi nxa sithetha uba manje lento ethethwa umpostoli uKhakhaza ilephila apha kum. Ibandla lisemva kakhulu. Umoya ingcwele. Well bamamkela uYesu. But i-problem yengoku abanaye umncedisi because iBhayibheli umoya ingcwele nxa seke fakiwe abantwaneni bakaThixo uzobatitsha. Abafundisi uthi uYesu phaya uyawunifundisa nezinto ebendinifundisezo anikhumbuze. So sinayo kakhulu into ebonakala uba siyalekhisha singabefundisi. Ndiyaziblame nami. Nabanye abefundisi nxa siyithetha ngoku sikwelo qondo loba masivuselelane singabefundisi. Sikwazi uba sixelele abantwana bakaThixo uba umoya ingcwele makafundiswe so that ithi livele utshaba bafika abantwana bakaThixo bonke bevulekile because uyayivula ingqondo uyahlakaniphisa umoya ingcwele. Imimoya yonke ayikwazi ukungena nxa umuntu egcwele umoya ingcwele. So yeyona nkonzo ke besizele apha mkhonzi futhi andifuna ukuyamandla nje ndicela umpostoli uKhakhaza aphinde acakise because intshisakalo ukuthi njengoba nawe sathi nxa sithatha nawe sakuba unayo nomnye unayo akusho kancane bendiyithetha nakuwe nawe ubuyithetha kum lento isuka kuyise kum uKhakhaza nxa ndiyithetha kuye uyayithetha ndiyayiva nami uthetha lento endinayo. Akusho uba ukhona umuntu oyiqalile le movement yezenzo zikamoya ingcwele kodwa into ibisihlasele nje ngoba uThixo befuna nje siyivuse ngeli xesha. I can say it is the right time sifundise the whole South Africa ngomoya ingcwele. Amen. Hey into endiyibambileyo tatam kule nto uthetha ngayo ukhokhela iministry yakho nawe okanye ubekwe nguThixo phaa kulaa msebenzi notata uKhakhaza ngapha nomnye nabo bonke abanye abantu. So ndiqaphela nto ke ngoku into yobana phaa kule movement ngohlobo endiyicacisa ngalo nathi phofu nangohlobo endiyazi ngalo nam uba umntu uza nebandla lakhe nomnye eze nebandla lakhe naye abe khona. So which is mna ke ngoku ndingumfundisi uCwasi ibandla lam uba belilekhisha samwe lifumana isiphiwo somnye umntu. Ndiyazi noma ungakungene ke tata uKhakhaza kwezo ndawo ezo zinjalo nje nawe wongeze nje apho loo ndawo. Ebunyanisweni la mazwi awathethayo injalo.
ya injalo ngoba lento kahle kahle ingebandla Yeah. ya ingebandla esilibona into ba likude kwinto esashiywa nayo. Yes. Yabona lanto ya because ebunyanisweni njobe sathi utathi into ba ibandla eli lashiywa. Yeah. uYesu ehamba walishiya kumoya ingcwele. Yes. Ngokuthola ukuthi ke ngona lishiywe kumoya ingcwele kodwa njengoba lishiywe kumoya ingcwele nje siyakwazi ukuqhubeka sikhonze ibandla elibe lingamazi lo elashiywa kuye. Yes. Yayibona la clear so iyona nhlungu ke ngokuna esinayo leyo nesithandazela into ba uThixo makasincede lento ikwazi toba ingena apha emabandleni ethu. Yes. Ibe iyona into esithetha kakhulu ngayo which is umoya oyingcwele ngoba uYesu ufikile wasinceda saxolela izono saphiliswa. Yabona lento wahamba waligqiba ibanga lakhe wahamba wathi ke una ndiyemka ndinishiya ke una nomthetheli umoya oyingcwele. So ngamagama ngona ibandla layalezwa umoya oyingcwele. Ekumele una ibandla elike una lifakwe lifundiswe which is ngomoya oyingcwele lo elishiwe naye. Balibonga igama lenkosi. Amen. So ngamagama ndingathi lento ingamandla mfundisi wami ebandleni. Ubone ibaleke ngendlela emangalisayo ebandleni into bathina befundisi sifake lento yokufundiswa which is ngomoya oyingcwele ngoba nguye siwe naye ngoku ithemba lebandla ngumoya oyingcwele ayikho enye into esishiwe nayo. Enkosi mfundisi wami ndiyabulela. Amen dadam. Ndazi bikhona ufuna ukongeza ke dadam kule ndawo. Ndiyafuna mfundisi uxwasa ukwengeza njengoba sitsho umpostoli lo ukhakhaza okokuba utshilo uYesu make ndiyifunde mfundisi wami le verse ayo uthe ke umthetheleli umoya oyingcwele ayakumthuma ubawo egameni lami. Umoya oyingcwele bathandekayo akezi nje kwelinye igama. Yes. Masibambe lonto ba uza egameni lika Yesu. Jesus. Ezosifundisa ngoYesu banzi. Umoya oyingcwele ufundisa nangaphezulu kwethu singabefundisi. Jesus. If simfakile umuntu umoya oyingcwele singayivala isemoni ngecawe. Yena umoya oyingcwele uyaqhubeleka nezinye izinto ezinkulu esingakwazi usifikelela. Yes. So siyabethakala bafundisi bami lento yokuba abazalwane sifune ukubabamba thina. Eyona nto efuna ibabambe nje umoya oyingcwele abacacisele banzi ngoYesu abavulele zonke ikamera esingeke thina ngezikwazi ukuvula ezinye ikamera umoya oyingcwele uyasivula. Yeah. Ubone lo mzalwane uchintshile lo mzalwane bengafika ngenje uyasebenza umoya oyingcwele uqomba lento oyifunayo iyenzeka ngoku after egcwalisiwe. Ngithanda le ndawo baye ngoku akahambi yedwa umoya oyingcwele. Phakathi kwezenzo 1 verse 8 ithi iBhayibheli uye ukuthi nxa ifika abapostile anigcwalise ngamandla. So uyambona umuntu ogcwele ngomoya oyingcwele empostile umfundisi uCwasi. Yes. Ufana nalando ekuthiwa nguStefane egcwele ngamandla kamoya oyingcwele. Okay. uStefane uqulutshwa ngamatye but akaboni imatye because amandla kamoya oyingcwele enza ngelixesha uhletywa ungaboni ukuhletywa. Yeah. Jesus. Amen. Amandla kamoya oyingcwele nxa akakubonisa into ezikutyhafisa ithi iBhayibheli wathi equlutshwa ngamatye wabona amazulu evulekile. Uyabona ubona into ebhetele kunayo apha kuye. Inhlungu kodwa akaboni inhlungu. Wabona izulu. Yes. My God. Jesus. So ndizama ukuthi siyamdinga emabandleni siyamdinga even in our homes. Simfundise abantwaneni bethu simteache kwi-community emisebenzini sim-intro everywhere. Uyadingeka qale ekhaya. Yes. Because into kathi iqale ekhaya singabefundisi siphume sinike ibandla malihambe lise nxa sifake emandleni sifakela ba umzalwane nxa idibana nomuntu abegcwele amandla athethe kuvakala ba uthetha encedisa umoya oyingcwele. Jesus. Siyabulela mfundisi wami uba usiphele ithuba. Mfundisi wami ndiyabulela kakhulu apostle. Ibuhlungu indima kamoya oyingcwele. Okay. Mfundisi uCwasi. Amen. Ukubona ayikho into endihlupha njenga la ncwadi Ephesians chapter number 4 verse number 30. Yes. Apho ethi musani ukumcima.
ngoba sikwelo xesha ngokufuma sokubana akanikezwa ithuba lakhe, akanikezwa ilungelo lakhe, akahlonitshwa njengomuntu ongumnikazi webandla, umoya oyingcwele. So ngamagama ihlonona yiduty yethu into yoba siphume sigcwala umhlaba wonke sisazisa ngaye umoya oyingcwele, ngoba uyancwina ngelixesha umbona uba ukhona ufuna ukwenza. But masibathina asimnikezi ke ngokuna iplatform abe yena enikezwe ilungelo loba makabe ngumlawuli ngokibe nguye othi take charge ebandleni. Kodwa kule ndawo ekuthiwa maka take charge kuyo thina asimniki ilungelo lakhe loba makasebenze ubone enze izinto, ngoba ithi iBhayibheli lento ngoba uyiquote apha uapostoli ukuthi mayethe wafika ithi siyothola amandla. Alibonke balenkosi. uJesu before aqale ijeni yakhe yokushumayela kwanyanzeleka into yoba makabhaptizwe kuqala, ehlelwe ngamandla kamoya oyingcwele. So ngamagama kakwazanga into yoba ashumayele igospel engagcwaliswanga ngamandla kamoya oyingcwele. Yiyo lento silapha mfundisi wami kule ndawo yaseKapa. Alibonke balenkosi. Amen. Ngakule nyanga kule nyanga ezayo 15 16 17 sizabe silapha sihlutshwa yilonto. Akuba sinemali, asinamali, kodwa sihlutshwa yilento kamoya oyingcwele ekungathethwa ngayo. And then week after that sitshona straight eTranskei. Sizabe siseMount Frere, sizabe sipha sondlala lento kamoya oyingcwele. So siyabacela nabaphulaphula into yoba xa ithuba likhona basijoyine, babe khona tatam, ngeke bazisole ngobukhona babo. Enkosi kakhulu lena, ndiyabonga. Amen. Before ke ndibe ndiyanikhulula, ndiyarhalela ke nje kancinci ke siphinde singene kule ndaba kamoya oyingcwele ngoba seniyivelele. Usathana ngokwendlela enibona ngayo ufikile in the body of Christ, wenza umonakalo omkhulu, wenza confusion eninzi up to the point into yobana nyhani ke elicala likamoya oyingcwele libe liyancipha. So ndiyarhalela nje nikhe ningene kwezo ndawo ezo zinjalo, le ndaba le confusion engaka in the body of Christ, njengokuthi ndiyacinga ukuthi phofu ndiqinisekile nento yobana umoya oyingcwele evusa nje ii-movements ezinjengezi nezinye wenzela into yobana khe sibuyele back to iposition yethu, kusuka i-confusion kuvela into eyinyaniso. Mfundisi uCwasi usangena kule confusion kule generation yethu. Eyona nto esibethile kule generation yethu endiyibonayo egxotha umoya oyingcwele, sifakelela too much izinto ezingafakwa ngumoya oyingcwele. Sisengxakini kangaba ugqibela sometimes nxa engekho umoya oyingcwele wenza izinto zokuba ubagcine wena ngeeplans zakho. Wenza amacebo athile. Sibethweke ukuba sithe nxa sifika safuna uyihombisa lento kaThixo. Sibe sesikhalazela namadoda la ebeqhubeleka ebefundisa ngoThixo adume eSouth Africa. Siqhamuke thina sifuna ukuzenza aba superior than those all pastors ebezisebenza umsebenzi kaThixo. Singafundi ba yintoni ebenze basebenza umsebenzi kaThixo bade bayobhubha besamile kulawa amandla bebeqale ngawo. Uyayibamba mfundisi? Ndimamele tata. Into ebenze abantu baqala bebizwe nguThixo baqala bade bayobhubha kungekho nento ekuthiwa imbi okanye ilinyala abayenzile. Yilento yokuba abasukanga kulento kaThixo abebethandaza ababantu. Sibuyisa yona lo gospel. Yoba abantu bathandaza, umoya oyingcwele uyafunwa, uyamkelwa. Njengoba somfundisa nje sifuna naye umuntu abe nenhliziyo yokuvula, ayivule inhliziyo amamkele, malithi abe ready to okokuba aziba lento esizisele iyamdinga nayo uba ayamkele. So okwesibini makuthandazwe mfundisi uCwasi. Amadoda amakhulu la ayeqhuba igospel, otata uBhengu, otata uNgithi bekuthandazwa phathatha. Bekuthandazwa. Ngoku nxa kuthandazwa uthi ngeke kulithuba lokuthandaza ubona abazalwane bebheke amahoshi wabo. Uyabona ngoba abafuni kuthiwe makwenze i-morning devotions, kutrain inyama nxa kuthandazwa abathandekayo ukuze umoya oyingcwele afumane inyama iwili ehlulekile. So yiyo ke lento mfundisi uCwasi esibeke kule ndawo. Siyanqwena mfundisi uba
nxa siphinde silifumane ithuba nxa siyabe Cape Town siyimemezele kuphela because njengabe ke sayiqhuba apha nyhani utsho uMposi Lukhakala ukuthi siya eMount Frere. Amen. I-date zi-22 zika May ukuyotsho nge-24. Yes. So siyabamema nyhani abantu baseMount Frere. Amen. Uyayikhumbula uba siyiqale apho kwelicala lenkonzo. Yes. Sidibane nani. Yes. So siyacela futhi uba abantu basiyimemezele baphulaphula. Siyanimema eMount Frere izobe izi-22 njengoba sobe silapha eCape Town nge-15 to 17 eMount Frere sobe sipha eMount Frere izawuphinda idalaziswe ivenue kodwa siqinisekile ngomhla wona okobe yabe izi-22 ukuyotsho nge-24. Amen. Ungaphoswa. Amen. Ngicela ukubusela kwintango la. Enkosi yami. Ndiyahalela nawe ke tata ukungena le ndaba le confusion benithetha ngayo okanye nenye into nje ungayiphosa nje kwezo ndawo ezo, and then from there ndicinga uba ke sobe sesibuye ke ngosithetha amazwi abheka kubaphulaphuli ngoba andifuna uba ibende le nto yethu le ncoko yethu cause ke ningxamile nani nileqile. Amen. Nkosi kakhulu mfundisi wami. Masibonge kakhulu mfundisi wami, ndicinga ngomnye nawo mba very important. Ukuthi ingxaki ivelephi. Yes. Ya ingxaki mfundisi wami ke kule ndima kaMoya Ngcwele isekufikeni kwakhe. Okay. Ya sibe nayo ingxaki phaya ubuyajonga pha kwincwadi yezenzo. Xa efika uMoya Ngcwele ibe khona i-confusion naphaya. Okay. Ukubona because abanye baye bathi aba babehlelwe bathi abanye no banxilile. Okay. Yayibona la clear. Yes. Yanga understandwa indima yakhe nezenzo zakhe. Yiyo lento ngosiko wesizenzo zakhe so abantu babe clear ngezenzo zika Moya Ngcwele ngoba phana kwabakhona lo xokozelo ababehamba ngaphandle bengekho ngaphakathi. Bathi abangaphandle aba bangaphakathi banxilile. Alibonke banenkosi. Amen. So lonto kuna yakhoza lo confusion nalo crack ekhona even emabandleni nangoku. Okay. Because emabandleni ngona siba nalo ngxaki ufuma stoba ihalf yebandla iyazana noMoya Ngcwele. Ihalf yebandla ayazana noMoya Ngcwele. Yes. Elicala lilwa neli icala. So ihlonto kuna ukuze ibandla libuyele back to ke ngokuna libe kulamo uThixo alifuna libe yiyo. Because nangomhla wePentecost mos into eyenza doba uMoya Ngcwele ehle ithi there was a unity. Yes. So uThixo ufuna ukubuyisela i-unity because i-unity yenziwa nguMoya oyiNgcwele. So uMoya Ngcwele engekho which is ibandla liba divided. Alibonke banenkosi. So now we need to teach ke ngokuna ibandla liqhaqhelwe ibandla ngoMoya Ngcwele. Ibandla lonke limazi uMoya Ngcwele kungabi ngabantu abathile abazana naye abanye bengamazi ngoba lonto ikhoza i-division. Ubone uyibandla lisplita phakathi ngokuna kukhona bakabani kwalapha kwelibandla uphinde bekhona bakabani nakwelibandla ngoba abanye ba-understanda ngolunye uhlobo nabanye ba-understanda ngolunye uhlobo. So uThixo ke simthakazela lonto mfundisi wami ntoba asincede kwezi event esizawuba nazo so that abantu beze nabefundisi nabo beze ubone so that sithethe one language. Alibonke banenkosi. Amen. Ngoba so ubona nangona sithe sa omnye umfundisi engayi komnye nomnye engayi komnye ubone is because of a split. Alibonke banenkosi. Amen. Because abanye ngona sithi abanye besetshenziswa nguMoya Ngcwele si-end up sithi hayi aba bathwele ngoba asizi understand izenzo zika Moya Ngcwele. Ngoba uMoya Ngcwele mayefika wenza ngokuthanda kwakhe akenzi ngokuthanda komuntu. Alibonke banenkosi. Ziba khona izinto nathi esimangalayo xa seyenza enikezwe ilungelo loba makasebenze ine church. Alibonke banenkosi. So sizama lonto ke wena mfundisi wami into yokubana uThixo esinceda sikwazi ndoba sifikelele nakweyiphini kona eSouth Africa. Ubone so that sonke sithethe one language. Yebona la clear kungathi xa umfundisi encedwa ukubone which is ngamandla kaMoya Ngcwele and then mina ngenxa ye-level endikuyo yebona la clear ndimelane nokusebenza kukaMoya Ngcwele. Asibaleki lonto zikhona izinto ezingeneleleyo ukubone eziye zabatanci kunoMoya Ngcwele. Alibonke banenkosi. Amen. So asinazibaleka ezo zinto ezo zizinto ezikhoyo but into ebalulekileyo funeka simazi uMoya Ngcwele so that sikwazi ukwahlula nezi ezizenza yena. Alibonke banenkosi. Amen. Ngoba zininzi ezizenza yena ubone sibe singeyinguye uMoya Ngcwele. Alibonke banenkosi. Kodwa xa simazi thina uMoya Ngcwele kulula into yoba sikwazi ukwahlula ke ngoba le ayiyo le ngoba kaloku funeka yonke into siyeyamanise ngonantoni nelizwi ngoba sithetha ngoMoya Ngcwele sithetha ngabani ngolizwi. Awukwazi ukumahlula uMoya Ngcwele noThixo noYesu. Aba bantu aba banye
bayi-one. So Yes. masithetha ngomoya oyingcwele sithetha ngoThixo, masithetha ngoYesu sithetha ngomoya oyingcwele, xa sithetha ngoThixo sithetha ngoYesu nomoya oyingcwele. So awukwazi ubahlula aba bantu banye. Yes. So siyabonga kakhulu ke mfundisi wami. Amen. Inkosi inibusise. Enkosi tatam. Ungena kule ndaba benzawuthetha ngayo kanye ke ngokapha le ndaba yelizwi kunye nayo umoya oyingcwele ngoba ndiyarhalela ukuthi abantu bayazi le ndaba ukuthi umoya oyingcwele lo sithetha ngaye simderive from ezwini. Yonke into esenzayo siyibuyisela back to elizwini ngoba ngenyani uSathane ukuze akwazi ukugqwetha izinto okanye aligqwethe nebandla ulisusa pha ezwini afake ezakhe izinto ke ngokwelo cala elo linjalo okanye athathe izwi eze ngalo izwi njengoba wayenzile na kuYesu afika present elizwi ele kanti elizwi azanalo lizokhupha umoya oyingcwele ukuze yena uSathane akwazi ba ahlala abuse ibona into enjalo so ndiyabulela nje kakhulu ke kwezo ndawo ezo zinjalo kunento ibikhethethe ke ngutata ngapha tata uMgulugudu ngapha yana kwi-briefing liyana besinayo besithi la ndawo uyivezile kodwa lena ngokubana asizi nento esithi ayikho kuwe mfundisi asizi nento esithi aninayo ninabandla so nathi ke ngoku ngase singayibamba lento leyo singababukeli ukuthi njema sisiza nalemvuselelo nje asizi nento entsha siza nento abantu abayaziyo andani bangakuphinda ungene na kwezo ndawo ezo zinjalo tatami ke sizobe siyabonga kakhulu ngoba ungene kulo ndawo ngoba into umfundisi uCwasi esiyoyenza ebazalwane nasebefundisini njengoba siba invite siyabaza abefundisi bam understand umoya oyingcwele but into engavuselelwa iyacinga mfundisi wami noba kusho bani uyabona into engavuselelwa nditsho yonke into iyayidinga imvuselelo lanto yoba umzekelo sometimes kuyiwe ebantwini kuphinde kuyothethwa lanto abayaziyo ibalekile kakhulu because kuyenzeka uSathane angenelele uboma iyayiphela lento ilento esisa kubo kufuneka bayiqonda abefundisi ba siza eneneni nento abayibhekile abayalazi izwi abefundisi kodwa sizoyivuselela koyibambile sizothi keep it up because ilento sizawusebenza umsebenzi kaThixo nyani okokuqala nje mfundisi mabayazi abantu ba negqirha libhula ngomoya elwamkele uyalibona igqirha nxa libizwa ngumuntu kuthiwa kungene imimoya because nalo like libizwa igqirha njengoba nathi sibizwa nje siyabhula ngalo moya siwugqothwa ngomoya oyingcwele umoya omdaka igqirha nxa libizwa liqale liyowamkelisa umoya oyingcwele so amabandla makaqhelane noba umuntu amamkelisa uYesu aphinde amamkeliswe nomoya oyingcwele mfundisi wami so asisho bazenzeke izinto emabandleni kodwa sizobeka istampu sizogqizelela zothi phambili ngokuba abantu bafundise ngomoya oyingcwele uYesu ashilo ezwini lakhe wathi usishiya naye asishiyanga sodwa bephulaphula asishiyanga sodwa baphulaphula ndithi baphulaphula asishiyanga sodwa inkosi uJesu ayisilaxazange yasishiya sisodwa isishiye nomoya oyingcwele akufuneke nithi senishiywe nento ningayisebenzisi lona nishile uyawukhala uYesu uyakhala uyancwina xa ebheka ibandla elihamba ngaphandle kamoya oyingcwele sishiywe nento enamandla bazalwane sishiywe nento elungisa ingqondo into yengeza ingqondo into ebuyisela umuntu endaweni yakhe imvusele into umoya oyingcwele uzintozo ithi iBhayibheli uyawunifundisa zonke izinto aphinde athi uyanincwinela ngezincwino ezingathethekiyo uyasithandazela nxa uphela umthandazo wakho uyathandaza umoya oyingcwele ngawe so into ebalekile mfundisi uCwasi funeka siyazi lento ba asisanga lento ebantwini kuba sibabona ungathi abayibambanga siyabazi bakhona abayibambile ngeke siyiphike ke mfundisi wami bakhona abangayibambanga mangeke siyiphike leyo ngakufuneka silungiselele ba abantu babe ngathi abangayibambanga sizoba nika amandla bangacimba sizoba class kodwa sizoba jova ngento enamandla mfundisi wami indawo into iveze le ndawo is because omnye umuntu uzaxeka ibukela lento aqomba ngoba anaba ndiyamazi nami umoya oyingcwele uyabona ibandla lami liperfect ngoba yenye into uSathane ayenzayo leyo aqomba yabona ibandla lami lona libandla lipowerful ngaphezulu kwawonke amabandla umfundisi wami yena umfundisi opowerful ngaphansi kwabanye abafundisi lona yena uvelayo ngubani yena yayibona so sinendlela ngendlela esiqaphela ngayo izinto kodwa ke ngithanda ukuthi
kumuntu nobukeleyo noba lingaperfect kangakanani ibandla lakho nawe mfundisi ube perfect kangakanani kukhona into oyidingayo komnye umuntu so siyadingana nje body of Christ isho njalo mos neBhayibheli into yobana singumzimba kaKristu so ngamanye amagama noba ungaliliso kangakanani ubone kangakanani na kodwa inyawo uyazidinga and futhi izipha ebandleni lakho wena ngokunokwakho ngokwendlela owenza ngayo ibandla uzolitisha based on iliso uba ubonisa abantu bakubalekile ukuthi bonani just because nilibandla elinikezwe ukubona kodwa pha ebandleni lakho kukhona umuntu onikezwe into yobana abezinyawo yena so nje bezinyawo nje uyabulaleka because imessage yona ethethwa apha kokoko it's all about ukubona it's all about iliso it's all about lento ngoba umfundisi utyiwa yokubona so xa sidibane ke kwindawo ezinje kule nkonzo kaMoncele kuvela iziphiwo ngeziphiwo kulona ulinyawo ke ngoko esize nesiphiwo sakhe sobunyawo efundisa uba inyawo lihamba kanjani na umzalwane kwelabandla lakho uyancedakala ukuze nebandla lakho ke ngolungu mfundisi likwazi uba likhule more so ndizama nje ukuthi ndongeze nje kwizinto ezinjalo since nami ndi-part of le movement yezenzo zikaMoncele ndiyathanda ukuthi siyivezele lo ndawo le ukuthi siyadingana as the body of Christ akukwazeki into yobana uqhubekeke wedwa just because Sathana uza kubetha kweli cala ungajonganga kulo kanti xa sihlangana ngolu hlobo simane sidibana ngolu hlobo siyagainana ke siyaboostana amandla sithi nalo ushaba emva kwakho le ndawo lena yilumkele ngoba ubungayibonanga wena lona ungapho licala uyakwazi ukuthi ayibone so bendithanda nje ukuthi ndiveza ezo zinto ezo zinjalo nje amen ndazi uba ikhona ke into umuntu afuna uyongeza kule nto ndiyithethayo ke nayo mpostile ukhakhala into encinci endirhali uba siyengeze mpostile ukubonga qala kwemfundisi sikhumbula siye saya pha ebandleni lakho yes Chosen Builders Ministries yes or ibandla lakho lisamkele kakuhle amen noThixo futhi hayi kuyasetshenzwa pha ekhaya mfundisi amen siyabulela kakhulu umfundisi ucwasi kakhulu okusamkele ebandleni lakho sekunzima kule minyaka esikuyo ukwamkela noba ngomphi umfundisi amen sibonge kakhulu simbonile uThixo pha usebenze kakhulu amen nqwena ukuthi xa uqhubeleke nelabandla landise amen okunye ke besikucinga uba ureason to live angakase asiphe nje umnyenyevo ba sizidlulisa ifone numbers zethu for abaphulaphuli Eastern Cape amen so that bazi ba la ndawo esobe sikhonzela kuyo zikhona nendawo zokulala amen uhuqa nje ibheki nengubo yakho wazi ba nje accommodation sinayo yes sizocela nje mfundisi wami uspiritual wasizidlulisa inumbers nabalapha eCape Town wasobe silapha eCape Town nge-15 yes kaMeyi ukuyotsho nge-17 nalapha indawo zikhona zokulala noba usukaphi usuka eGoli suka any province nje apha nxa ufika uyafika sukulindele ngezandla ezishushu sinalo lwamkelo because siyamamkela umuntu kakhulu amen so ndiyanqonela uyishila ifone number yami ebantwini base Eastern Cape so that ngabe nento abafuna uyiqonda because sinazo zona indawo ezimbini esisathekelela uba singazisebenzisa siqinisekile kwenye yazo sawusebenza kuyo mfundisi Cwasi sinayo yona enkulu phaya kaMpostile uKhakhaza isenqunteni sengasebenzela kuyo beke sathenjiswa ngomfundisi omkhulu umfundisi uTata uSibhoko sithi angasinika naleya yakhe iholo elapha ebadibanise enkulu because asifuni ukulimit uThixo sifuna ngoba sivule ngoba besinawo umnqono wetown hall sibethwa zindawo zokulala kodwa ke ezezimbini enqunteni nasebadibanise emphulaphula ndiqinisekile kuzo uzohamba uyibone iposter njengoba uzothatha inamba nje apha ezi number esoninika zona ziya WhatsApp ukuze uzilandele istatus zethu eza posters ezobe zilandela zobe zitsho ke ngokuvenue amen ndiyanqonela ukudlulisa inamba yami ke baphulaphuli base Eastern Cape nase Cape Town ngu079 yes 065 8187 yes mandiphinde 079 065 yes 81
87 uyamfumana ke apho umfundisi uMgulugulu Nkosi yomusa ibe nawo mphulaphula. Amen. Siyabulela tatam. Bethunana siyayivala ke okwenjenje lenkqubo yanamhlanje. It was all about lenkonzo sithetha ngayo kaMoya Ingcwele. Ndiyacela noba uphi na siyacela uba ube khona apha. You can't miss, sizabe sikhona nako live kodwa into eyibukele efonini mntakabawo nento okhoyo kuyo iba khona umahlukanyana even though ke noYesu angakunceda ke kwelo cala xa ucaba akukho ukuba ungafikelela ngokuyivula kwakho inhliziyo kodwa ndiyarhala ukuthi siphume ngobuninzi bethu kangangento bana nathi apha eCape Town njengoba sizabe silapha eCape Town nje ngala 17 sithetha ngayo kaMeyi sizawuhamba siphinde sehle futhi siyotshona ngapha sekhona nabazalwane abathi bayabhalisa funa iteksi ezobe zisuka apho kweli cala lalapha eCape Town bathi baya kwela cala ngapha bakhona basuka komaRhawuti senje kwindawo zonke nakumaDurban ndawo yonke nje abantu bayafuna ukuzofikelela enkonzo so nawe ke ungaphoswa ndithanda nje uvelele ezo ndawo ezo zinjalo botata bam ndiyabulela kakhulu ngexesha lenu nakubana sinenze naba late kuhambo lweni siyayixolisela lo ndawo leyo injalo ndingathanda nje ukubana ke nepapayise ke kuba bukele egameni likaYesu then ndizogqithisa ke ngonezam numbers for abantu ke balapha ke eCape Town emva koko sifala. Mfundisi wami masibonge kakhulu mfundisi uCwasi. Sivalelise kuni baphulaphuli sibonge kakhulu nani ngexesha lenu into okubana nihlale nathi nibukele nimamele siyathemba into ba uThixo uyaninceda ngokubukela kwenu nokumamela kwenu so siyamthemba kuThixo into ba siza kuba nani njobe satsho umfundisi uCwasi into okubana ke sizawuba nalenkonzo kulenyanga esiya kuyo wazibiza idate uApostle so sithi ke masihlangane khona egameni likaYesu masihlangane khona inkosi nibusise egameni lenkosi amen. Siyabulela kakhulu ke ndiyathanda nje ukuthi ndiyiveze naleni indawo ukuthi njengoba silapha nje ngalenkonzo kaMeyi so lenkonzo kaMoya Ingcwele siyenze sithekelela la xesha lePentecost so after iPasika siphinde siyenze futhi njengoba iSunday yePentecost izabe ikula veki leyana esobe se-Eastern Cape ngayo so sibeke nako before ke ngoku ibe khona kwelicala lapha eCape Town weekend before so nenzela uba na next year uyazi into bana sizabe sinayo lenkonzo kaMoya Ingcwele so continue nje usilandelela nako Facebook sizaba khona ke ezixesha lehamba nako YouTube sizazozivula ezo zinto ezo zinjalo siveza ke ezizenzo zakhe uMoya Ingcwele phayana which is acts of the Holy Spirit so sizaziveza ube khona man ube khona usilandelele kakhulu nansi ke phone number yami ke wena umuntu lapha eCape Town ufuna uqonda more ngale ndaba sithetha ngayo it is 078 327 9645 078 327 9645 siyabulela kakhulu ke uYesu anisekele unganilandelela na ku Facebook wami PST Bathanda Cwasi ndiyabhala pha everyday almost everyday manitsho kanjalo so i-messages zizophinda zikuncede nawe kulapho uzophinda ukwazi ukulandelela nezinkonzo sithetha ngazo zikaMoya Ingcwele enkosi kakhulu ubuyafuna ubukela nemvuselelo besinayo isifakile phayana ku Facebook wami lona ndithetha ngayo uzayidibana nayo phayana ibinkulu into ibiphayana botata wami siyabulela kakhulu man yes anisekelele nihambe kahle nasendleleni so namhlanje ngolesihlanu uYesu anithwale ke endleleni siyayiveza kodwa ke i-episode lena yethu ke ngecawe amen inkosi kakhulu Yesu anisekelele siyambonga kakhulu Reason to Live amen program oyiqalile tata siyayisupport kakhulu siyamacela nabaphulaphuli ba bayimamele le podcast yes ayihambi yodwa amen nayo ndiyanqonela ba bayimamele qitha i-Reason to Live ndiyayilandela kakhulu amen umsebenzi wayo ndiwubonile mkhulu because ezinye izinto asikwazi ukuba sisebantwini so walivula wena elithuba amen ndiyathandaza uba isikelele ayikhulise abaphulaphuli abathinteke bayixhase because siyabona uba usebenze kakhulu ukuthenga izinto but ndiyabona uba usazifuna izinto ezawenza umsebenzi wakho uye phezulu mabaxhase izinto ezinje baphulaphuli kubalulekile bazixhaswe uThixo avusa abantu abazophosa nje ukuze umsebenzi womntwana kaThixo ngoba ngokusebenza nje akhonto ayifumanayo kodwa uyawusebenza ngoba ngumsebenzi kaThixo kodwa ke uhamba evangeli it's very important wazi ba uyayihambisa ivangeli nango Reason to Live amen Nkosi yomusa ibe nani baphulaphula hayi siyabulela kakhulu ke bethu nalapha yini nje Yesu anisekelele amen siyabulela